Робби, озьы эн кары, Робби, эн донгы сое, пиез ваньзэ солы пумит лэсьтэ. А вот папаез лэзе, а тон лэзёд-а мультик учкыны? Ну, мон ӧжыт гинэ учко. И мон шуисько, ну ладно, ӧжыт ке учкод, мын ини. И всё, со уже вала. Анай-атайёслы удмурт подкаст. Ваньдылы ӟырдыт салам. Тӥледын анай-атайёслы нырысетӥ удмурт подкаст «Ныло-пиё». Татын ми ум дышетэ кылзӥсьёсмес, кызьы луыны умой анай-атай, тӥ асьтэос сое туж умой тодӥськоды. Тӥ быгатӥськоды гожтыны милемлы гожтэт нылпиё@yandex.ru почтаямы. Кылзӥське милемыз, пуктылэ лайкъёстэс, гожъялэ комментариос, вералэ мылкыдъёстэс, ми ваньмызлы туж шумпотом, милемлы ваньмыз туж тунсыко. Туннэ милям куноосмы: Кузебай Герд нимо нылпи садысь визьнодась, «Жильыртӥсь ошмес» нимо программалэн одӥгез авторез Анюта Калашникова. Мукетыз куномы — кырӟась, «Шулдыр ӝыт» ансамбльлэн кивалтӥсез Наталья Ушакова. Туннэ ваньмылы милям оглом тямыс нылпимы, мынам кык нылы, Вери но Ири, соослы 7 но 2 арес. Мынам куинь нылпие, бадӟымезлы Степанлы 13 арес, шоретӥезлы Федялы 6 арес тырмоз, Асялы, нылылы, солы 3,5 арес. Мынам кык нылпие, бадӟымезлы 14 арес ини, пичиезлы 12 арес. Мынам одӥг нылы, нимыз солэн Ева, солы 5 арес. Туннэ ми вераськом, ӵем-а ми шуиськом нылпиосмылы уг яра, но кылзӥсько-а соос милемыз. Асьмеос ӵемысь эн, уг яра кылъёсты калык пӧлын, дыр, шӧдӥськом, ведь куке пиналъёсын потӥськом ульчае, площадкае, паркын. Кылсярысь, мынам площадкам вань одӥг кышномурт, анай. Милям одӥг арлыдъем, аресъем пиналъёсмы. Вот со кышномурт берпалзэ уг ӝуты скамья вылысь, но солэн кесяськонэз: «Робби, озьы эн кары, Робби, эн донгы сое», пиез ваньзэ солы пумит лэсьтэ. Мынам сыӵе дыръя прямо виры пӧзьыны кутске. Вал мукетыз учыр, куке удмурт анай, вот сыӵе, мон малпасько, со туж мудрой кышномурт. Со уг кесяськы нылпиезлы эн шуыса. Со азьлапал ик вера, куке нылпиез солэн бызьылэ кыӵе ке но тубатъёсын, шуэ: «Усёд, шуккиськод». И вот нылпиез солэн уг но усь, уг но шуккиськы, вот кызьы ке но быгатэ. Милям семьямы вань эн кылъёсмы герӟаськемын, ог-огзэс вӧсь медаз каре пиналъёс. Эшшо милям семьяын уг яра ульчаын кылэм кылъёсын, подростокъёслэн сленгенызы вераськыны, малы ке шуоно, бадӟымез пие мынам яратэ сыӵе кылъёсты пыртыны и пичиоссэ дышетыны. А соосыз шумпотыса со сьӧры верало обязательно. Мынам озьы ик герӟаськемын луоз, дыр, ог-огзэс вӧсь каременызы, ныло-пиё ке но, бадӟымесь ке но, соос ог-огзылы кызьы ке но вредничать карыны тыршо-а, мар-а шуод. Соин эн шуисько мон соку соослы, ог-огзылы эш мед луозы шуыса. Озьы ик верасько: тӥ али гинэ ог-огдэс озьы кариськоды, кык ар, куинь ар ортчиз ке, мыным номыр но уд вералэ, ымысьыме гинэ улоды на шуыса верасько. Милям кыӵе уг яра вань семьяын? Наверно, сиён, если сиёнэз ке басьтоно, наверно, со, конечно, туж трос ческытсэ ум сётӥське. Но именно со малы ми ум сётӥське, не просто так милям потэ, просто милям аллергичной Евамы, соин вот и со вала сое, и особенно, конечно, туж потэ сиемез. Одӥг пол чупа-чупс ке басьтӥськом, ладно, сётӥськом ни, потому что вот прям ваньзэ тазьы карыны, что тон номыр но уд сиы, но со будэ, и солэн весь потэ, потэ но сое сиемез, соин кызьы ке но тыршиськом вот компромисс шедьтыны. Озьы ик уг яра бадӟым куараен, допустим, анаен-атаен вераськыны, ну, кызьы сое вот кесяськыны или тазьы вот, ум лэзиське. То есть со пичи вал, таиз ӧй вал, нош али солы 5 арес, и вот со, видимо, кылэ, кызьы адямиос верасько, может, ми кызьы ке но, милям кызьы ке но, это, ченгешонъёс или мар луэ, и со кылэ, и уже вот куараез будэтыны кутске. Уг яра, шуиськом, Ева, анаен-атаен тазьы вераськыны. Вот собере, ну, наверно, мон шуысал ещё мультик трос учкыны, потому что, конечно, мультик со таӵе, мультфильмъёс со таӵе тема, что котькуд, если гаджет уже вань дорын, и тон лэзиськод ке, всё, чем дальше, тем больше, ӟуч сямен, вот. И тоже шуиськом, милям лимит вань, так, всё, учкид, давай, всё, собере, давай уже шуд. Покчи эксперт. Эстонский мультикъёс уг яра учкыны, ӝӧк сьӧрын уг яра чапкетыны. Мыным уг яра трос мультик учкыны, сузэрме обидьыны, но трос чипсы и сухарик сиыны. Уг яра шудыны розеткаосын, уг яра трос телевизор учкыны и уг яра трос ву кисьтаны теплицае. Милям уг яра спичкаосын шудыны, куное мынӥськод ке, уг яра изъянтыны, утчаськыны. Пук гинэ тон, и шуозы, кыӵе тон умой нылпи тани. Мыным уг яра ютубысь трос видео учкыны, трос телефонэн шудыны и ульчае потыны, пока кроликъёсты ӧй сюды. Трос шудыны и учкыны телевизор и телефон. Учкыны телек. Трос учкыны уг яра. Но трос конфет сиыны тоже уг яра. Телефонэн учкыны мультик трос. Телефонэн шудыны. Спичкаен шудыны. Укно усьтыны, балконэ пырыны, ульчае мыныны, ну, ку городын. Ещё машинаен уг яра ветлыны. Малы ке шуоно, милям ӧвӧл сыӵе документъёс. Покчи эксперт. Табере тодматском, мар милемлы та пумысен гожто анайёс. Милям семьямы уг яра лушкаськыны, пӧяськыны, вӧсь карыны кылын но кужымен. Милям уг яра укно дуре тубаны, ой, таиз вообще кышкыт городын, ведь. Урамын чиньыосэз ымазы тырыны, калыко интыын кужмо куараен вераськыны. Шуиз, что жуликъёс, бандитъёс озьы зол верасько валазы. Чынзэ ке верано, нылпиосмылы ваньзэ лэзиськом, озьы соос юнмало кадь потэ. Озьы ке но исключениос вань. Кылсярысь, юлсо тӥрлыкъёсын, пӧсь арбериосын вырыны ум лэзиське. Укно вылэ тубаны, и то ӧчкарыса тубалля, и мамаез вылэ кизэ ӝутыны. Тани таиз туж кельшиз. Ваннаысь ву юыны уг яра. Юиськод ке, потӥськод ваннаысь. А милям вань, кызьы ай шуод, шугъяськонъёсмы мать кылъёсъя. Малы ке шуоно, вань милям чыжы-выжымы, кудӥз со кылъёсты туж ӵем пыртэ. И вот ортчим ми со периодэз бадӟыменыз пиеным, куке со кылъёсты вера вал. Собере мон солы шуи, вот, тон со кадь ик луод лапег, бадӟым кӧто, пилеш, вот, и уз луы тынад кышноед. Солы со сыӵе зол йыраз шуккиз, со шуиз: ярам, больше уг ни матькеты мон. Вот. Мынам вот вань одӥг учыре, но со герӟаськемын именно монэн и мынам анаеным. Уг тодӥськы, кулэ-а сое вераны. В общем, мон, значит, кӧня мыным арес вал, 5 или 6, 6, по-моему, арес вал мыным, мон кыли больницае. Но сразу шуо, что мынам семьяям, вот, кызьы тон верад, ну, не литературный кыл, но, в общем, туж умой анай-атай верасько вал, и урод кылъёсты мон воксё уг тодӥськы вал. Даже самый, кызьы, цветочки, в общем, туж умой вераськиськом вал. И, значит, мон кыли больницаын, по-моему, кык арня. И отын вал пӧртэм-пӧртэм нылъёс, то есть от 5 до 10 и старше. В общем, таӵе вот возраст. Конечно, соос вераськизы пӧртэм кылъёсын. Мон вообще тазьы кыли, мон вал самой пичиез палатаын. И мон вообще вал в шоке, мар отын. В общем, кызьы соос вераськизы. И собере, ку мон уже бертӥ дорам, шуисько анайлы. Ладно, что шуи. Мон шуисько: мама, мон тодӥ одӥг кылэз. Мон тыныд верало. Со матершинный кыл ӧвӧл, мон шуисько, мон тодӥ таӵе кылэз, со. Нылъёс весь сое веразы, ку вераськизы. И анай мыным вера: мар со, кызьы вообще тазьы вераськоно? Ну, и анай мыным вроде валэктэ, ну, вообще-то со как бы вань таӵе кыл попа, если тынад потэ ке, тазьы вера, ну, тазьы эн вераськы. В общем, кызьы ке но тазьы со мыным валэктӥз, ну, вот мынам прямо йырам со учыр кылиз, и ещё анае прям гожтӥз аслаз дневниказ, что нылы бертӥз больницаысь, и мыным тазьы вераз. 6 арес, 6 арес, сейчас вот мон тодӥ таӵе кылэз, и со уже как бы всё прозрела. В общем, вот таӵе но учыръёс луо, но главное вот умой кызьы ке но валэктыны тазьы вот, что, ну, тазьы кулэ ӧвӧл вераськыны. Психологъёс чекто: уг яра эн шуэм интые озьы радъяны быгатоно корка котырез, уката ик дорын пичи пиналъёс вань ке, шуом, нылпи медаз вӧсь луыны шедьты шуыса. Кылсярысь, кухняын ке со пуртъёсты, шуом, вылэгес утялтыны. Мон тодӥсько на, ӧй вал на кӧня ке ар талэсь азьло, шуом, 10 ар талэсь азьло кыӵе ке но стоперъёс, ну, нимысьтыз приспособлениос ӧсъёсты ворсаны, ну, резинкаен ваньзы думылыса ветлӥськом вал, пӧртэм ӟустариосын, ведь, чтобы нылпи сое медаз кыска, медаз потты шуыса. Вот кыӵе амалъёс вань корка котырмес радъяны шонергес, нылпиослы уг яра, эн шуыса медам кесяське шуыса. Тӥляд вань-а кыӵе ке асьтэлэн ватосъёсты, секретъёсты? Но тани та пумысен вераськыны ке, мар луэ карыны нылпиослы ӵем, уг яра медам шуэ шуыса, мыным туж кельше туала шудон поттон удыс эшшо. Ведь мар ке ужаськод ке, нылпилэн одно тон вӧзы кариськемез потоз. Мар ке пӧраськод ке, обязательно со тон вӧзын. Мар ке воргоронъёс ужало ке, нылпиос обязательно отын ини. И туннэ промышленность сомында сыӵе бадӟым милемлы выбор ӵектэ, ваньмыз, мар вань, марин ужало бадӟымъёс, вань сыӵе шудонъёс почти ваньмыз. И тон адӟиськод ке нылпиедлы та тунсыко шуыса, луэ басьтыны солы сыӵе шудон и ӵошен, куаретытэк, уг яра, уг яра шуытэк, ӵошен ужаны. Милям тани вань азбарамы сыӵе семья, нылызлы ог 4 арес, и вордӥськиз эшшо пичи нылпизы. И мамазы басьтӥз со пичи нылызлы коляска, со сыӵе чебер, со сыӵе прямо зэмлыко коляска кадь, и соос ӵошен поръяло. Мамаез бадӟым коляскаен пичи нуныеныз, и со 4 аресъем нылыз шудон коляскаен мунёеныз. И со ныл аж нокытчы уг пегӟы, со нокытчы уг акылляськы, солы номыр кулэ ӧвӧл, со сыӵе йӧно, а со сыӵе бадӟым адямиен шӧдыса, йӧн-йӧн соос поръяло котькуд нунал. Вот малпасько, кыӵе ӟеч мама, кыӵе со умой амал шедьтэм. Ну, кстати, вот если пиос сярысь ке верано, значит, со инструментъёс, нылъёс сярысь ке верано, милям таӵе мания со косметика. Потому что Ева учке, мама туж трос буяське, сцена вылын ужа, и солэн, конечно, туж потэ буяськемез. Сначала мар мон малпай, кыӵе ке но вуж косметика солы сётӥ, собере малпай, но со весь буяське, всё-таки кожа нылпилэн нежной. Табере басьтӥм ни детской косметика, кызьы вот Наташа вераз, али вань таӵе амалъёс, кызьы именно, кин малпа нылпиос сярысь, оломаен но лэсьтод, а детской косметика вань, блеск но вань, пудра но вань, тени но вань, табере солэн аслаз косметичкаез, всё, со уже шумпотэ. Если потэ ке солэн, пожалуйста, буяськы, оло мар кар. И тон уд ни шуиськы ини сам лэсьтэмзэ, вот озьы, озьы. Ну, конечно, потэ, конечно, потэ, именно мамае лэсьтэмзэ, но мон шуисько, тынад аслад ук вань. Ладно, всё. Вот Наташа шуэмъя, вот шудон амалэн туж умой нылпиосты дышетыны. Мыным потэ, нылпиослэсь тани тазьы анай-атайёс вӧзын ужаны тыршемзэс, юрттыны соослы тыршемзэс ушъяны кулэ, ведь озьы соос бадӟым улонлы дышетско. Шонер, озьы психологъёслэн но педагогъёслэн верамзыя, озьы ик со луэ, 3-5 аресъем пиналъёс соос ваньзэ лэсьто анай-атайёссылэсь адӟыса гинэ. Соин ик нылпи садэ но соос кыӵе ке но событизы вал ке толлон нуналаз, туннэ со шудонэн шудозы, возьматозы эшъёссылы, кызьы но мар карыны кулэ. Озьы ик доразы но, если анай-атайёссы вӧзын мар ке лэсьтыны тыршо ке, соослы люкетоно ӧвӧл, и уг яра вераны: эн лэсьты озьы, наоборот, поощрять кароно, со озьы соос улонэн улыны дышетско. Нылпи психолог Людмила Петрановская гожтэ: огпол мар ке пумысен уг яра шуиды ке, мукет учыръёсы но озьы карыны лэзёно ӧвӧл. Эн вунэтэ, кӧня нылпидылы арес. Ӵемысь анай-атайёс укыр вазь возьманы кутско нылпизы ассэ чебер возёз, вань верамзэс кылзӥськоз шуыса. Пичи нылпиос уг валало на, малы соос кулэ мукет адямиослэсь куронзэс быдэсъяны. Асьсэды чакланы, дунъяны, асьсэ шоры палэнысен учкыны соос 5-6 арескын гинэ дышетско. Пиналъёссы азе курон пуктыкузы, анай-атайёс асьсэос но сое чакланы кулэ. Уд лэзиське ке бадӟым муртъёс шоры черекъяны, бадӟымъёсын керетыны, ог-огеныды азязы эн куаретэ. Тани асьмеос дорын уг яра шуиськом ке, нош песянай-песятайёссы доры мыноно, отын уг яра шуэмзылы шуо: ма кызьы мусое уг яра, ми дорын ваньзэ яра. Ми дорын конфет сиыны яра, ми дорын ваннаын вуэн часэн-часэн шудыны яра, ми дорын посуда миськыны яра, вуэз эн жаля, ми дорын йырсиез пунытэк ветлыны тоже яра, лусьтро можно луыны. Кыӵе манипуляциос вань тӥляд семьяды, кызьы тӥ соосын нюръяськиськоды, вормыны быгатӥськоды? Ну, конечно, вань. Конечно, вань. Ну, мынам вот али сразу таӵе нырысетӥез малпан кылдӥз, что, конечно, милям вот куке но всё равно тыршиськом вроде воспитывать шонер, но уггес уг пӧрмы, например, таӵе кылсярысь. Мае ке но мон уг лэзиськы, мае ке но шуисько: уг яра, уг яра, Ева, тае уг яра. И со, значит, бызьыса мынэ атаез доры, шуэ: а мама монэ ӧз лэзьы, а тон мыным лэзёд-а сое карыны? И если атаез ке вера: яра тыныд, яра, яра, значит, всё, со валаз, кызьы кулэ ассэ возьыны. Котьку шуисько картэлы но: самое важное, давай будем на одной стороне. Ми одӥг фронт, а не кык фронт, потому что со тазьы бызьылэ ке, атаез собере уз лэзьы, со бызьыса мон доры мынэ. Вот мыным со ӧз лэзьы, нош тон лэзёд-а? Ну, даже, может, даже мультик сярысь. А вот папа ӧз лэзьы, а тон лэзёд-а мультик учкыны? Ну, мон ӧжыт гинэ учко. И мон шуисько: ну ладно, ӧжыт ке учкод, мыны ни. И всё, со уже вала. Так, значит, мамаен ӧз пӧрмы или папаен ке, можно уже по-другому договориться. Вот самое, наверное, валтӥсез — кулэ луыны одӥг палан. Если атаед ке шуэ уг яра, значит, анаед но шуэ уг яра. Мон соглаш сыӵе малпанэн, куке нылпи пичи. Вот тани, шуом, милям нылмы тоже бӧрдэ ке, аслэсьтыз лёкса, то есть пыдыныз выж вылэ кокаса, вот солы кулэ мар ке но. Ми картэным сыӵе дыръя шуиськом: да, тынад потэ бӧрдэмед, мын ворсаськы пеймыт комнатае, пожалуйста, бӧрдӥськод, кӧня потэ тынад. Но куке нылпи, тани, шуом, бадӟым ни, не быдэ вуо, а подростковый вакытаз. Вот отын мынам картэ, шуом, чурытгес. Солэн ӵемысь уг яра, шуэ со пиезлы, и со уг кылзӥськы кыӵе ке но пиналлэсь доводъёссэ, что тазьы солы кулэ вал шуыса. И вот мон татын уже висказы тазьы кый кадь ветлӥсько, пиелэсь малпанъёссэ кылзӥськисько, картэлы вуттӥсько, вот шуко, тыныд пичи дыръяд шуизы, что уг яра, уг яра, уг яра, а ведь тынад, шуко, соиз малпанэд ӧз быдэсмы, тыныд пластиковый куас ноку но ӧз кузьмалэ, весь тыныд шуизы озьы, озьы. И вот со шуэ, малпаське но, со шуэ: ну да, действительно. И мынам ведь, шуэ, кӧт ӝоже-то кылемын та дырозь, вот малы ке но, вот со монэ-то визьмогес но ӧз кары, монэ отличник но со ӧз кары, хотя монэ, шуом, тышкаськизы. Вот, и вот мон малпасько, пинал будэмъя ӧжыт анай-атайёслы тоже куспазы кулэ воштӥськыны, и умой луысал, куке анай небытгес и куке со нылпиезлы дур басьтэ, а атайзэс позыръяло, паньгато, уг позыръяло. Ну, атайзэс быгато тоже кыӵе ке но огъя знаменателе вуттыны. Нылпи будэ, конечно, кулэ солэсь малпанъёссэ кылыны. Вот соин шонер верады ведь, если пичи дыръя со мультик, кампет, со бадӟымгес будэ но уже мукет желаниосыз, и если прям тон солы шуиськод, вот кызьы мынам семьяям вал. Мынам атае вал туж чурыт, весь вань йырыз ужын. Вот, туж чурыт. И солэн кылыз, со кызьы вераз, тазьы ик луоз. Мон солэсь туж кышкай. И со ноку но ӧз тоды, мар со таӵе, шуом ук, телячьи нежности. Ну вот, мед со вот весь: «Ой, нылы, нылы, мынам нылы», весь тазьы со уз ветлы. Со даже кызьы, ну, уг тодӥськы, если солэн прям туж кыӵе ке но вот яратонэн пачылме, ну, тазьы вот ӧжыт вешалоз но всё. И со, может быть, даже одӥг пол ӝыны арлы луоз. То есть вот со таӵе вал, туж чурыт, нош анае небытгес. Мыным вот 13 арес вал, кыӵе ке но вот желание вань, со шуэ: «Всё, уг яра. Мон верай, всё, мын». И значит, всё, мынам уже стресс, мон комнатаям ворсаськисько. Собере со кошке, допустим, уже лыктэ анае. Мар луиз? Мон: «Мама, вот тазьы но тазьы, тазьы но тазьы». Ну ладно, давай, мын. И вроде как бы со больше, может быть, мынам малпанъёсме кылӥз. Вот. Ну, вот номыр уродэз атае сярысь уг быгатӥськы вераны. Со таӵе вал милям, мыным, мон понна авторитет. Вот даже концертъёсын ветлӥм ке, соос верало, анай-атае мыным: «Так, али тон пукиськод, милям мынэ концерт, тон суредаськод, вераськиськод артистъёсын, соос тынад эшъёсыд». И попробуй только мон одӥг, кызьы, шаг лэсьто сцена вылэ, пока концерт мынэ. Только концерт быре, мон учкисько, что всё, уже соос кошко сцена вылысь, всё, мынам уже освобождение, мон потӥсько сцена вылэ, анае доры сое ӟыгыртӥсько, наконец-то со мынам, это всё, мон, это, вӧзаз солэн. Мон карисько тазьы. Курисько до последнего. Уг яра ке, мон шуисько: «Ладно», и уг куриськы ни. Ну, например, мама мыным уг лэзьы гижеме буяны, а мон ӵужайлэсь курисько но, со мыным буя. Мыным уг яра трос телевизор учкыны но, мама ужан кошке но, мон учкисько. Мон мамалы юрттӥсько, например, выж чужисько, и со монэ лэзе. Мынам мама мар ке но уг лэзьы ке, мон коркаез утялтӥсько, сяська вылэ ву кисьтасько. Мамалэн сюлмыз буйга но, мыным со лэзе. Куке папа или мама уг лэзьы учкыны кыӵе ке мультикъёс, мон мама доры мынӥсько и шуисько: «Мама, ну, пожалуйста». И со мыным лэзе. Ну, милям семьямы тужгес но ӵем пумиськись манипуляция — со бӧрдон. Милям вань сыӵе терминмы семьямы: публикатэк актриса. Вера пичи дыръя солы мар ке уг яра шуиськод ке вал, со выдэ вал выж вылэ и бӧрдэ, и пӧлпум быдӟа синвуосыз соку ик вияло. Кошкиськод мукет комнатая, со лыктэ тон сьӧре, нош выдэ тонад пыдазяд, и озьы ик бӧрдэ, и туж кема со быгатэ вал озьы бӧрдыны. И али но мон валасько, мынам 7 ар ини мон анай, мынам ӧвӧл стратегия, мар карыны, куке нылпи монэ бӧрдыса вормыны турттэ. Куке но мон кузяз мынӥсько, сётӥсько мар кулэ, ой, мед гинэ дугдоз бӧрдэмысь. Куд-ог дыръя валэктыны тыршисько, марлы мон шуи уг яра. Куд-ог дыръя лыятыны турттӥсько, куд-ог дыръя воксё потса кошкисько, медам куареты шуса, куд-ог дыръя куаретӥсько но. И мыным потэ, со ӧвӧл шонер, малы ке шуоно, куд-ог дыръя мон сётӥськисько ке нылпиослы, и соослэн сыӵе манипулятивный, черекъяса, бӧрдыса вормон стратегизы юнма кадь мыным потэ. Аха, соку мама лэзиз вал, бӧрдыса утчай но, эшшо ог пол утчало на. И соин валче юан, кызьы, мар карыны, куке нылпи тонэ бӧрдыса вормыны турттэ, и луыло-а тӥляд сыӵе учыръёсты, вормо-а тӥледыз, нылпиосты сётскиськоды-а тӥ соослы, яке мыным гинэ сыӵе удалтэмын-а? Мынам нылы тоже озьы кутскиз бӧрдонэн, пиосын милям сыӵе проблема ӧй вал, но мон шедьтӥ сыӵе амал. Яке мон соин ӵош бӧрдӥсько, солэсь золгес бӧрдӥсько, черекъяса, и со мон шоры паймыса учке, и со шуэ: «Чебер ӧвӧл озьы, мама, давай ум бӧрдэ». Вот. Вань мукетыз вариант, и со тоже туж зол милемлы юрттэ, со синучкон. Ми шуиськом, тани Наташа кызьы шуиз, принцесса, ми тоже принцессаез будэтӥськом, шуиськом: «О, принцесса, учкы ай тон астэ. Ымнырыд тынад гордэктӥз, размазня, синкылиед вия, зырымед вия. Да кыӵе тон принцесса, тон вообще татын шушмара кыӵе ке но, ой». Вот. И со ас шоры учке, мар-а, всё. Давай мыным носовой платок, ымнырзэ ӵушалтэ, ваннае миське, всё, милям бӧрдон быремын. Кыӵе тон умой манипулятор, Алёна. Вот кык амал, кудӥз на самом деле юрттэ. Но милям вань таӵе кык, кызьы шуод, кык тип бӧрдонлэн. Вот кызьы Наташа вераз, театральный бӧрдон вань. То есть Евалэн соку даже синвуосыз но уг вияло, просто со имитирует. И самое главное, нырысьсэ мон, действительно, мон малпаськи, что со бӧрдэ. И сразу кызьы ке но милям: «Ой, ну вот всё-таки давай жалялом, давай лэзём». Собере учкисько, со тазьы ымнырзэ каре но, и собере одӥг, буквально одӥг 5 секундскын, всё, ымнырыз нормально луэ. То есть, если тон солы лэзиськод ке, всё, уже со пальпотэ. И табере как бы ещё мукет бӧрдон. Со прям истеричный бӧрдон, со прям вот уже капризы, и пӧртэм вал учыръёс, ну, то есть, кызьы мон тырши потыны та ситуацие, и вроде куд-ог дыръя и лэзиськод, куд-ог дыръя прям уже таӵе эмоциональный чидан быре, и даже кесяськиськод. Но самой, наверно, уродэ со кесяськон. Потому что если тон кесяськиськод, со ещё хлеще кутске, и чуть ли не ачиз уже кутске кесяськыны, собере али валасько, что всё-таки вераськонлэсь, вераськон со самой, наверно, умоез, мар вань. Просто тон лыктӥськод со доры, сначала сое басьтӥськод ки вылэ, сразу успокаиваться кариське, постепенно, бӧрдэ, бӧрдэ, бӧрдэ. Кыӵе ке но вот сразу нылпилэн всё равно малпанэз мукет шоры берыктӥське, и со уже вроде постепенно успокаиваться кариське. Айда шудом, айда пластилинэн мар ке но каром, айда тазьы каром. Ну вот, в общем, кулэ берыктыны нылпилэсь малпанъёссэ кыӵе ке но та палэнэ, ну, та мукет ӧре, но кудӥз солы тунсыко. Мон гожтӥськемын Петрановскаялэн инстаграмаз, и берло нуналъёсы со ӵапак та пумысен поттӥз кӧня ке пост. Мар со дэмла тань, куке сыӵе истерика, куке нылпиос черекъяса, бӧрдыса вормыны туртто бадӟымъёсты. Куке кутске гинэ, со, кутске гинэ бӧрдон, куаретон, со куке нылпи ӧз на выйы со эмоциосаз, со дэмла нылпиен вераськыны, валэктыны, марлы уг яра, но солы мар ке ӵектыны. Куд-ог дыръя, куд-ог бадӟым нылпиосын уката ик со юрттэ. Куке нылпи кошкиз ини всё истерикае, куке со бӧрдэ ини, куке эмоциосыз сое вормизы ини, анай-атайлы татын ӧвӧл соин вераськоно, ӧвӧл сое куаретоно, малы ке шуоно нылпи та вакыт номыр уг кылы. Мед солэн эмоциосыз потозы, и анай-атайлы соку просто чидано. И аслыз чидатӥськоно, куаретытэк тоже, куаретыны ӧвӧл кутсконо. Если со кыӵе ке калыко интыын, шуэ психолог, если калыко интыын луэ ке, луэ нылпиез просто басьтыны и нуыны отысь. Но куке нылпи кутске ини буйган, тани та этапаз анай-атай луыны кулэ со вӧзын, нылпи ассэ огназ куштэм медам шӧды шуыса, и тани та этапе валэктоно солы, тон солэсь эмоциоссэ валаськод шуыса. Да, тынад, мон валасько, тынад туж потэ вал огнад бызьылэмед, да, мон валасько, марлы тон бӧрдӥд, мар тыныд кельше вал, мар тынад потэ вал, со мед валалоз, сое кылзӥсько, сое валало, со вӧзын адямиос вань шуыса, кудъёсыз сое ярато. И собере ини вераны аслэсьтыд мылкыддэ, тон верад, марлы, тон валаськод нылпилэсь, марлы со сюлмаське, и вераськод аслэсьтыд сюлмаськемъёстэ. Да, мон валасько, тынад туж потэ вал бызьылэмед огнад, но ведь татӥ машинаос ветло, и мон туж кышкасько, тыныд мар ке луоз шуыса. Шонер, пиналэз куке но солэн кыӵе ке но кӧтӝожез люкаськиз ке, огназэ кельтыны уг яра. Со одӥг но ӝыны аресозь нылпи эшшо тын ӝог быгатоз кыӵе ке мукет аслыз сюлэмзэ буйгатыны уж шедьтыны, анай-атай ӵектӥз ке. Нош бадӟымгес пиналъёс соос луо ини, ваменэсгес луо, кылзӥсьтэмесьгес луо, соин ик соосты секытгес луоз ини буйгатыны. Соин ик пиналэн дышетсконо одӥг кыл шедьтыны, договариваться кариськыны. Мар ке но лэсьтыны ӧд лэзе ке, соку ик одно вераны кулэ, малы тӥ сое лэсьтыны уд лэзиське, кылсярысь, жугиськыны уг яра малы, малы ке шуоно тӥ кинэ ке но вӧсь кароды. Ну, озьы со сяна эшшо, кинэ ке но вӧсь кароды ке, со но вӧсь карыны тонэ быгатоз ук, тыныд кельшоз-а озьы карид ке шуыса. Озьы гинэ вераны, не обосновывая, со номыр уз сёт пиналлы. Со уз вала сое. 6-8 толэзем нуныос шӧдо ини, куке бадӟым муртъёс соослы уг яра шуоно вожзэс потто. Озьы ке но, та быдӟа дыръязы пичиос уг валало на, мар уг кельшы вӧзысьтызы адямиослы. Уг яра шуэмез ӟеч-ӟеч валаны но кылзӥськыны нылпиос кутско ини арес тырмем бере. Тодосчиослэн верамзыя, нырысь пиналъёслы тужгес но ӵем уг яра шуо улонзылы кышкытлык кылдэмен валче. Уг яра пӧсь, йылсо, лэчыт арбериосты кутылыны. Берлогес кылдо улон радлыкен герӟаськем запретъёс. Будэмзыя ӵемгес но ӵемгес нылпиослы уг яра шуо мукет адямиосын асьсэды возён пумысен. Уг яра жугиськыны, каршыны, бадӟым куараен вераськыны. Уг яра шуыкуды эн вунэтэ нылпиосыныды вераськыны. Валэктэ асьтэлэсь куронъёстэс, кылзэ соослэсь мылкыдзэс. Пуктэ асьтэды нылпиды интые. Тодады вае, яра вал-а тӥледлы лэсьтыны сое, мае тӥ уд лэзиське. Капчиен-а со тӥледлы сётӥськиз, кылзӥськиськоды вал-а тӥ анай-атайдэс. Тодады возе, нылпиды нимысьтыз адями. Солэн вань правоез мукет арбериосты яратыны, ассэ мукет сямен возьыны, ял карыны но азьтэмъяськыны. Ми вераським, ку уг яра, эн шуоно. Нош табере ойдолэ кенешомы со пумысен, кызьы эн шуоно, нылпиос асьмелэсь вераммес пелязы мед понозы, сое быдэстыны мед тыршозы шуыса. Милям тани вал таӵе учырмы, Вера яратэ вал конфет, пиньёсыз висьыны кутскизы, ми мынӥм врач доры, и со шуиз, пинь поръямез бере, вань бӧрдэмез бере, буйгамез бере, со шуиз: ваньмыз та проблемаос ческыт сиёнлэсь, си арняяз одӥг конфет. И солы со настолько пеляз пыриз, со сое сыӵе кылзӥськиз, мынӥсько группае, кыӵе ке утренник вал, ваньзы сиськыса пуко, ваньзы конфет сиё, со пуке. Чай гинэ юэ, и мамаос паймыса шуо: Верады шуиз, что со таяз арняе конфет сииз ини одӥг. То есть со кылзӥське нокыӵе нимысьтыз чакланъёстэк, вот со сое кылӥз, потому что со кылӥз сое авторитетной адямилэсь. В общем, одӥг амал шуыны стоматологлэсь, одӥгез амал нылпиослы шуыны, нылпиос уг яраез мед кылозы шуыса, сое вераны кулэ сыӵе авторитетный, референтный адями. А милям семьямы ужа сыӵе амал, перспектива шуэм пурма. Тани асьсэ милям уг яраты шыдӥсь кешырзэ сиыны. Всё, со кулэ, кызь кешырез можно сиыны. Но солы кулэ сиёно шуид ке, со уз сиы. Но ми вераськом: тынад ведь потэ бызьылэмед, лудкечпи кадь. Туж зол потэ бызьылэмед, со шуэ: потэ. Вот давай куинь кешырзэ си, вообще эн быръиськы. И тон сразу пыдъёсыд тынад сыӵе моторчик кадь бызьылозы, лудкеч кадь тэтчаны быгатод. Всё, со милям срабатывает. Туж зол. Алёна, тон пособие манипулятора. Минчаын ми йырси миськиськом, чтоб со йырси кузь мед луоз. Со же уг яраты нылпиос, и малпамын приспособлениос, да? Йыр вылазы чуть ли не зонтикъёсын мисько нылпиослы, чтобы синмаз ву медаз пыры. Мынам сыӵе приспособлениосы вообще ӧй вал. Мон шуисько вал: тон принцесса, тынад кузь йырсиед луыны кулэ. Соин ик чидаськом, шампуньмы асьмелэн туж ческыт зыно, йырмес миськиськом, зато асьмелэн йырсимы будоз кузь-кузь. Вот ми весь кузь-кузь йырси будэтӥськом, ми ум бӧрдӥське. Садикын но озьы ик ми чорыг сиемзы уг поты ке нылъёслы, озьы шуиськомы, вот йырсиед кузь мед будоз, потэ ке, Рапунцельлэн кадь. Соослэн же али мультфильмысь геройёс йыразы. И шуиськом, соку сиыны кулэ шуыса. Пиослы шуиськом, тӥляд кужмо луыны кулэ, ӝужыт луыны кулэ, а то нылъёс будозы, а тӥ уд будэ. Но со вакытэ ик, нылпиосъя весь кариськон сяна, мыным потэ, ӝот-ӝот вераськыны но кулэ нылпиосын. Весь соос мед валалозы, уг яра, со уг яра. Всякий ӟичыяськонъёстэк, ӝот-ӝот уг яраез соос тоже валаны кулэ. Озьы, анайёс, атайёс куд-огез пиналъёсынызы пыриськыса кадь кыӵе ке но верасько, куке но мае ке лэсьтыны уг лэзё ке. Естественно, пинал адӟе, что со кызьы ке но несерьёзногес потэ солы ни. Яке кесяськыса гинэ вань запретъёссэс верало. Со тоже умойтэм. Вераны кулэ йыг-йыг куараен, чурыт куараен, чтобы мед со валалоз, что со шудон уж ӧвӧл, и учкыны кулэ синмаз. Соку пинал валалоз, мыным потэ, умойгес со кылъёсызлэсь пуштроссэ, что уг яра бере, точно уг яра ни. Эн кышкатъялэ нылпидэс мукет адямиосын. Мар тон сярысь малпалозы, тонэ бӧрдӥсь ужалозы, тонэ пичи шуозы. Та выллем кылъёс дышето нылпиосты котьку мукет адямиос шоры учкыны, тазьы кулэтэм зависимость но комплексъёс кылдозы. Фабер но Мазлиш нылпи психологъёс дэмлало: нылпиос уг яра шуэмдэс уг кылзӥсько, ваментӥсько, бӧрдыса вормыны туртто ке. Вералэ пиналдылы, мар тӥледлы уг кельшы, эн куаретэ, эн шуэ «уг яра». Соку нылпилэн пумит каремез потоз. Эн ултӥялэ нылпидэс, огшоры мылкыддэс вералэ. Кылсярысь, мыным туж уг кельшы, куке адямиос жугисько. Озьы со дышетскоз ассэ анализировать карыны, мукет адямиослэсь малпанзэс валаны. Валэктэ пиналдылы, кызьы луэ янгышсэ тупатыны, мед со ачиз но малпаськоз, кыӵе ке амал чектоз. Тон сузэрдэ вӧсь карид, со бӧрдэ. Ойдо ӵош малпаськом, кызьы солэсь мылкыдзэ тупатыны, мар сое шумпоттоз. Оло, со пальпотоз, тон солы улмо сётӥд ке. Малпам чектонъёстэс быдэстэ. Сётэ нылпидылы аслыз бырйыны луонлык. Озьы нылпиос шӧдо, солэсь малпанзэс гажало шуыса. Пичиды ӝужыт шудон гурезьысь васькыны пумит луэ ке, юалэ солэсь, мар каремез солэн эшшо потэ: луоен шудыны яке ӟечыраны. Мон шедьтӥ таӵе гожтэм, одӥгез анай дэмла: куке тон нылпилы шуиськод «уг яра», и со тыныд пумит луэ, керӟегъяськыны кутске, луэ юаны: «А мар тынад потэ?» И мыным потэ, та сыӵе умой амал, куке тон нылпилы юан сётӥськод: «А мар тынад потэ, а мар тыныд зэмзэ но кулэ?» Соос уже, та юан гинэ но тырмыт луэ, луыны быгатэ ни соосты сыӵе ситуациысь поттыны, куке негативной эмоциосысь поттыны, со малпаськыны кутске ни: «Аха, мынэсьтым малпанме юало, мон бадӟым адями, мамаелы важно, мар мон малпасько». И куке со дальше малпаны кутске ни, мар солы, мар солэн зэмзэ но потэ, туж капчи сое поттыны мукет тема вылэ но мар ке мукетсэ дэмланы. И туж ӵемысь ми валаськом, со солы зэмзэ но кулэ но ӧй но вал шуыса, мар понна со только что бӧрдэ вал. Анай лайфхак. Ойдолэ кылзом мар дэмлало анай-атайёс. Кылсярысь, одӥгез шуэ: милям семьяямы туж ӧжыт уг яра кылъёсмы. Пимы пичи дыръяз ик кортчоген но шудылӥз. Али яратоно шудонъёсыз шурупъёс. Пичиысен ик со шуруповёртэн шудэ. Папаезлэн инструментэз пиезлы луиз. Кыкетӥез дэмлан: ми ӵошен гожтӥм правилоос пимылы но, мама-папалы но. Кыл сётӥм соосты котьку чакланы. Ваче пумит вуиськом ке, ог-огмылы со куронъёссы тодамы вайытӥськом. Пимылы таӵеесь куронъёс пуктӥм: вераськоно чылкыт, бервылдэ утялтоно, кытчы ке мыныны дасяськиськод ке, дасяськоно чаляк. Уг яра пичи вынъёстэ обидьыны, мамалэсь но папалэсь урамын пегӟыны. Куинетӥез дэмлан: ужа одӥг арбери гинэ, шантаж. Мон шуисько: тон пегаськод ке, ми бертом доре. Площадкаын шудэмед потэ, яке доре бертом. Со, конечно же, быръе площадкаез. Эшшо анайёслэн гожтэмъёссы. Уг яра кылэз кытӥяз одӥг пол вераса валало, кытӥяз рос-прос но лад-ладмалызэ валэктоно луэ. Уг ке кылзо, азьло янгышсэс тодазы вайытӥсько. Всё равно ведь мамая луэ, шуисько. Ну, мама, тон ясновидящая, шуо нылпиосы. Ойдолэ тыршом нылпиосмылы шергес уг яра шуыны, нош уг яра, эн шуэммылэсь азьло ойдолэ малпаськом, кинлы асьмеос сое вераськом, асьмелы яке нылпиосмылы. Ми тау кариськом милям куноосмылы. Куноосмы вал Кузебай Герд нимо гимназиысь воспитатель Анюта Калашникова но кырӟась, «Шулдыр ӝыт» эстрада коллективлэн кивалтӥсез Наталья Ушакова. Тау бадӟым тӥледлы. Тау, тау. Тау. Туж тунсыко вераськыны вал тӥледын. Нош мон тодады вайытӥсько, милесьтым подкастмес кылыны луоз Apple Подкасты, Castbox, SoundCloud платформаосысь, ВКонтакте вотэсысь, «Куара» огинлэн бамысьтыз. Кылзӥське милемыз, пуктылэ лайкъёс, вералэ асьтэлэсь малпанъёстэс, ми туж возьмалом. Котьку но тодады вазе, тӥ гинэ тодӥськоды, мар кулэ тӥляд нылпидылы. Анай-атайёслы удмурт подкаст.